caan pe Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Tuihsun ah Pathian nung bia dingin a ra suak khawmtu le a Thlarau Thianghlim ih kan hnenah in sim duhmi ngaithla ding ih thinlung sangka ong zetin suahnak caan zarah Pathian in nan zaten nan ṭulmi thar in thluasuahnak lo pe hram seh. Nizan kha kan i Brown County Park ah ti sun retreat kan feh, pastor 12 kan feh, kan nuam nasa, ti tla kan lo, tidai ah volleyball tla kan lo ki, tennis tla, volleyball tla ki tla ka va veng ciamco. Ka thiam zia cun hmual cun in challenge ngam lo zia ding ka ti rero. Tun tui thla sung kha pau retreat nei ding kan si. Nan thinlung rak timtuah cio la, 27 khi an nuam zia ding. Ti cu thlarau lam kan hlawkpi zia ding. Pawlkom a rak tampi kan ṭul, pastor le pastor tla, Indianapolis ah kawhhran pawl hi ka lo sim duhmi cu kan hua aw tla nan ruat pang ke pastor pawl. Thla kan cam tlangmi ti tla in kut kai tein cun thla kan ni le sa te tawkah kan nun phak ding timi kha kan ruat tlangmi si. Kan thinlung duh thusam zetin thinlung pawhtlang zet, ka minung um khawm ti cu tisa kan um sungah Hakha kawhhran seh, Tet Matu seh, Falam ṭong hmang seh, Mizo ṭong hmang seh, Mizo ṭong hmang pathum lai in um i cun Falam ṭong hmang pa nga ruk lai kan thlang lo maw, Hakha ṭong hmang tampi kan si. Cun ah an ṭhen awk lai ah cun an thin na zet i kei tla voikhat cu an ṭhen awk lai ah ṭong let tuah in ko i ka lau rori. Leitlun ka awknak hmanah ning an zi tama lakah khaunak lakah rak um i cumi pawl hnakin an danglam cuang si ti ruahnak ka nei. Asinain Pathian in kha pawl kha khan ko khawm sal i mitthli tlan Pathian hmaiah thla kan cam, kan miphun hrangah thil hmun ka ten ke kan kal timi kha ke kan kal rero timi lungawi thu Pathian in ka sim duh in nan hnen khalah i ka lo theihter duh. Cun kan kawhhran tla bus tla kan hmang i bus in keimah ka mawng i pastor pawl in hmansak ruah thluasuah thla kan co ding ka zum. Hmailam khalah thla kan cam vivo ding. Hi kawhhran hi Pathian i a hman zetmi hi tawk Indianapolis ah hmaisabik ah fellowship kan rak nei lai ah khi Calvary Baptist Church kan um lai khan kanmah biakinn ah hmaisabik thlacam khawmnak kan tuah i kan pastor Thomas in a rak ko khawm i pastor pawl thlacamnak kan rak nei. Cuihsin kan biakinn rori ah rawl kan i fellowship Indianapolis Laimi hmuah kan rak nei. Kum ziangmat kum li kum nga kan nei, kan tam vivo ti kan tuah sumdon thei nawn lo i tu cu pastor lawng si hrih sehla le nu le Pathian remti si le kan ti. Hnaṭuan tla cu kawhhran deacon hmuahhmuah zaten consultation kan ti, Laimi zaten pastor le consultation te siseh, upa hmuahhmuah kha tongkhawm consultation tuah kan timi. Cumi ah Sir Rekio, Doctor Rekio le Doctor Or le keimah kha zirhtu dingah in hril i cumi cu hnakum ah si ding, cumi tla schedule cu kan tian in nei zo. Ka sim duh san sawn cu Indianapolis ah Laimi Pathian pakhat a biami miphun pakhat a um khawmmi kha Pathian thutak ah ṭhangso vivo dingin ziangtin kan mi sa te a tlasam zual ding kan bawm ding, thutak ah kan kaihruai ding timi, miphun dang lakah zohṭhim tla kan nung ding timi kha nan siate pawl, kawhhran dang i ummi pawl kha sisehla, cumi kha thinlung hmun ka ten, thinlung hmuah zetin thla kan cam tlang timi kha lungawi thu sim fan ka thumai ka sim duh. Tuihsun ah kan ruahkhawm ding thlacamnak Pathian hnenah ka hlan i, cutikah ka thinlung lang bikmi le keimah i nunnak ah i Thlarau Thianghlim i ka nunnak i i hmuhter tikah ka nun i ka hmuh tawnmi pawl nan hnenah lo hrawm ka duhmi cu, Thutlangpi kan sim selen, na ṭahnak ziang a si, ti a si. Nehemiah bung 1 sungah a si ding. Mi an ka Stephen a sermon, ka sermon ding, sermon sak si ke maw ka ti. A ṭhe deuh lo ka ti ding. Cumi kha kei ka run sunzom ding. Cun Pathian Thlarau in hna a ṭuan tikah kan zate thinlung ah tufang ah ziang Pathian Thlarau kan thinlung ah hna a ṭuanmi khi Thlarau Thianghlim pawlkommi pawl cu khami kha Pathian Thlarau midang hnen kha rak sim ring ṭheu. Curuangah Stephen thinlung sung kha a um zet si ding tiah ka zum i Nehemiah bung 1 cang 1nak run cang 4 tiang ka si ring. Hakaliah fapa Nehemiah i ṭuansuahmi thuanthu cu hiti in a si. Artaxerxes siangpahrang a ṭuan kum 20nak Kislev thla ah keimah Nehemiah cu Susa khuapi ah ka um. Culai ah ka unau pakhat Hanani cu a rualpi dang pawl thawn Judah ram ihsin an ra thleng. Cule Babilon ram saltannak ihsin Jerusalem i a kirmi Judah mi pawl thuhla ka sut. Cuti ka sut tikah saltannak in a suak i an khua le an ram a thlengmi pawl cu harsatnak tampi an tong i an kiangkap i ummi miphun dang pawl in an hmuhsuam hai a si tiah in sim. Cuih tlunah Jerusalem kulhnak phar pawl cu an cim thluh i an ur thluh hnu in kotka pawl tla cu an tuah sal hrih lo a si ti tla in sim. Cutikah cuih thu ka theih tikah ka to ih ka ṭap. Ni tampi sung riahsia in ka um ih zianghman ei lo in rawl ka ul. Pathian hnenah thla ka cam ih, Maw Bawipa, van ih Pathian, nang cu na maksak ih kan lo ṭihzah ngaingai. Nang cu rintlak na si ih a lo duhdawtu le na thupekmi a thluntu pawl parah cun na thukam cu na kimter ringring. Pathian lo kan siarmi kan zate hrangah thar thluasuah peksak hram seh. Thla kan cam ta ding. Bawipa kan Pathian, tuihsun ah na fale te hitawkah in hruai khawm ih kan riahsiat lungawinak siseh nang na thei. Nangmah tumtah hrang le nangmah duhmi tuah dingin in run suak ih, nitin kan nun ah Satan in kan thinlung hi la peng ṭheu in, nangmah ih ngai poimawh lomi, Satan ih ngai poimawhmi sawn kha kan rak ngai poimawh ṭheu, voi tampi kan thinlung ah uire ṭheu. Cuvek hitin leitlun ah kan nun sungah hin na hmaiah thuanthu kan zoh sal tikah cun, a miphun pawl Jerusalem, na mi rasate pawl mualpho zan a mi sal an tang ih Jerusalem khuakulh a cim tikah, a thinlung a kekkuai vekin tuihsun ah kan miphun, kan kawhhran, kan kiangkap ummi leitlun minung pawl, hi na duhdawt zetmi na fale pawl ih an thinlung, an nunnak cu a peng ih nangmah thu ihsin a peng, Satan ih sal sungah khen ih a duhtawk ih a hrem ṭheumi pawl kan zoh tikah kan thinlung a kekkuai ṭheu si. Tuihsun ah Bawipa, na fale te pawl hin nangmah ih thinlung a kekkuaitertu hi kan riahsiatnak si ve aw sehla, na lungawinak kan lungawinak si, na tumtahmi hrangah nung in nangmah Thlarau Thianghlim ih hmanrua ṭha si dingin tuihsun ah a thar in thu in sim sal aw. Thlarau Thianghlim bawmnak in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Pacang pawl lo suk sila tuihsun ah nan ṭap dah maw? Nan ṭap dah maw? Mipi nan neih hnuah. Ṭap pawl van kan thawm pei. Na ngai. Ka ṭap dah pawl. Ningzah ding lo kha. Pacang pawl. Nan ningzak deuh tla si ke. Ka lo zep lo ke ka ṭap ṭheu. Cunah cun prophet vekin hmin vuah sehla, a hrek a cip hi la ti vek nan bawi ti, Jacob, Stephen ti vek, lo le Matthew ti vek nan bawi. Ke cin prophet pawl vek hmin bawi le Nehemiah ka ti awk ṭul ding ti. Nehemiah weeping prophet an ti. A ṭap ringring ṭheu prophet ti an ti. Cun tuihsun ah kan ruah khawm ni ka dim cin na ṭahnak ziang a si. Nupinu pacang pa, mino, na ṭah ṭheunak, na thinlung lo buaitertu, na riahsiatnak kha ziang a si, na thinlung hengtertu ziang a si, na thinlung phurit na neihmi kha ziang a si timi kha tuihsun ka lo sut duhmi si. Cun leitlun ah minung phun hnih kan um ih Pathian Thlarau ih a mawnmi le tisa ih a mawnmi phun hnih lawng kan um. Zuri khi a buai ciamco tikah voi tampi zu in a mawng an ti ṭheu. Zu in a mawng ih zu in kha kha sualnak a tuahter tiah an ti ṭheu. Zu ruangah a si an ti ṭheu. A ngaingai cu zu in minung a mawng thei lo. Zu khi motor sungah ret a lo, a lang a thawl tum pin motor feh dah lo in. Zu in motor mawng thei maw? Mawng thei lo. Zu in ziang a tuah ti le, a tisa kha a cawm ih, a tisa sinak kha a sinak vek cekcin a langtermi si. Minung a sungah a tisa duhnak kha a langter, cutikah cun a puar ih, a hngal ih, mi a thawi, mi a vuai, tisa duhnak na feh, culole a phunphun sualnak kha a tuah. A tisa sinak, amai sinak cekci kha a langtermi si zu cun. Cunah cun leitlun minung lakah tisa ih a mawngmi le thlarau ih a mawngmi, tisa ih a ukmi le thlarau ih a ukmi kan um ih, cumi lakah thlarau ih a ukmi pawl cu Pathian ih riahsiatnak an riahsia ih Pathian lungawinak an lungawi. Tisa ih a ukmi minung pawl cu tisa duhnak ah khan an lungawi, tisa duhnak ah, duhlonak ah an riahsia. Cun Nehemiah cu hitawk sal an tang lai kha, Babylon sal an tang lai kha an tuah. Nehemiah cu sal tannak ah ka mi le sa pawl Jerusalem kulh cu a kulh a ṭhiat bal an um ih, cuticun kan miphun sal ih tang an khuaram an tlun hnu le miphun dang pawl in an nautat, an hmuhsuam, an hnihsan ti an thei tikah ka thinlung hi a kuai, Pathian hnenah ka ṭap ih rawl ei lo in thla ka cam, Bawipa. Kan miphun pawl ka zoh vivo tiang hmun tin ka feh vivo ih kan buaipimi ka zoh tikah a bik takin kan ah Falam Laimi hmanah khin tu Laimi khi kan ṭhen aw ih Southern, Northern tin kan ṭhen ih Northern ah hin Tedim le Hakha le Falam tin group thum ah kan ṭhen aw, mibur in ti, Nenganzi ah kan ṭhen aw ih, social ah kan ṭhen aw ih, biaknak tla a group an um ih, Tedim pang khi bang e ti pawl group khat, ziang e ti pawl group khat in, zei e ti pawl group khat in social organization tla, tui tahṭhimnak biaknak lam CBC, Chin Baptist Convention an nei, kan nei, CBA an nei, kan nei, cun lam te an um ih, Lumui kha khuaisi dang men kan nei. Himi lakah Falam mi pawl ih kan thinlung put ka hmuhmi kan cah ṭheunak bik cu kan ram le miphun a cim ih kan khua le kan ram a siat ih kan khua kan ram ah kan thuanthu hman zir thei lo kan um ih kan khua le kan ram kan milhthla sual ah an tluksiatnak a ṭaptu minung hi ka hmuhmi hi an mal tuk lawmah. Kan ṭah ṭheunak cu tisa duhnak ah kan ṭap ṭheumi ka hmuh ding. Aw, Pathian, kan mi le sa pawl hi in run sawl, ka ṭahnak tam bik cu kan miphun pawl hmai cu a si. Rawl lo ti lo in thla 3 sung kan um ih nak ah khawng sia. Ka ṭah lai ka thei lo. Ka mitthli phorh kan phorh lo. Hnah cang tawba kan ei ka lo ruah reu ṭheu kan hnah. Hnamrul ah, turul ah kan feh ih hnah cang tawba kan phur ih a kung tumpi kan hau ih kan khong ih a sungah muril te kha kan phorh ih cuticun buhfai thawn kan suang ih bira yain kan ti, bira kung vek si hram lakah hrampi khi turul lakah kan lak ih bel tumpi in fangpawng khat te thawn kan suang minung 20 hrang. Nai 2 sung ti kan zun kan thawi kan ti, kan zun kan thawk cun kan ril a rawng thluh. Kan rualpa cu a ril rawng tuk na kele nai am khi a tai khua na ṭen, ti na reng na ngan ṭen a ril rawng tuk tikah. Lam lakah fe so si cu a tlung io mi cu. Ngiang zing hnam fa te vek hin. Ka mitthlam ah a lang. Cun cumi a lai hin ka ṭah lai ka thei. Thla 3 sung rawl lo kan. Cun kan miphun pawl ih kan thinlung ah leitlun ah zumtu Khrihfa kan ti nain, ziangah duhdawt ti rawn kan um. Kawhhran le kawhhran ziangah kawhhran pakhat le pakhat elteonak, pastor le pastor, rawngbawltu rawngbawltu, zumtu le zumtu, u le nau hman rem aw thei lo ummi ka hmuh tikah ka thinlung hi voi tam tuk a kekkuai. Ramdang ih thlen hi kan ih cun lungawi zet ah kan ruat ih Pathian thluasuah kan ti a si. Kawlram ih ram sung ih umnak cun thluasuah a si. Ka feh tikah, ramdang ka feh tikah ka mitthli a tla. Canada ka feh, Australia ka feh, Malaysia ka va feh tikah minung tampi mai khua mai ram ah Pathian in kan pupa hnenah ram in rak pek ih cumi ah um thei lo ih mi mithmai zoh in pacang ṭha ka rel ṭheu ih Chin community ka ṭuan lai ah khin meeting kan tuah ih kan chairman pa ih Pu Sang Len Kawlram ah cun director department pakhat ih tlu bik a si. Ka upat zetmi a si. Zanvar hna a ṭuan ih committee meeting kan tuahnak ah it lo in zing in a ra ih sun vute meeting a ra to ṭung ih ka thinlung a phawkkuai thluh. Doctor Saya Wan, Saya Siamah te mi upat zetmi pawl hitawk ah mi siahhlawh ṭuan in warehouse ah hnaṭuan ah duhtawk in hitin in ko kan thin a heng tuk an ti Mirang pawl. Kan pu le salam kan pek lo kan ṭihzatmi pawl hi Kawlram ah an neh tuk in uite kawh dan si kan i ram ah cun. Kan thin a na tuk an ti. Cu pawl ka hmuh ka thinlung hi a puak tuk. Kan mino tete pawl ka zoh ih cutikah an ra thleng tikah Malaysia ihsin hna an ra thlen tikah cun kan maw ti kan mi sa te pawl kan ra thleng kan ti. Cutikah kan fale te pawl hi cun tlawng an kai thei ding ih fimnak an ngah ding, min bang thei ding ih warehouse ah so lamzin a thleng lo, cun an fim thei ding, an ṭha thei ding, thlarau an ṭhanso thei ding ti hi ka lungawinak bik a si ka nunnak. Cumi ka tuah thei ding. Tuihsun ah Nehemiah a biaksiatnak cu a miphun pawl kha sal sungah an tang ih, sal sungah an tang lo, an khuapi a bal thluh ih, cutikah cun a riahsia tuk lawmmam. Tuihsun ah zumtu unau pawl, na riahsiatnak hi ziang a si? Na thinlung bangtertu ih mawṭaw inn ṭha na neih lo ruangah maw si? Na pum a puar lo ruangah maw si? Na rualpi, nangmah hnak na rualpi pawl an fim ṭhat ruangah maw si? Zumtu unau pawl, ṭha tein ruat, nan riahsiatnak a ziang si? Riahsiatnak tlak lo. Capo te ka rak ngan ih, naute cu an naute lai ahcun cawhnawi, a nui hnawi ngai in an ṭap ṭheu. Pawhte ti in hal in an ṭap ṭheu. An tum deuh tikah cun toys kan ti cu, lehnak lentecelhnak an ṭap ṭheu. Tleirawl te an si le cu, mawinak kan ti cu, mawi tla an duh ih, tlangval tleirawl deuh si le fala tla an ngai le an ṭap ṭheu cu a si lo, an ṭap lo. Pacang pitling cun an ṭahnak cu ziang hrang an ṭah? Midang hrangah rundamnak theinak a si. Midang in nunnak ṭhatnak an ngah theinak a si. Nehemiah ṭahnak cu a miphun pawl ih tuarnak maw a si ṭahnak. Curuangah sin Bible sungah ṭahnak hi a um ih ziangvek ah an cak ih an ṭap ih zumtu pawl ziangvek caan ah an ṭap ih ziangtivek Pathian in hnem ih ziangtivek in an nunnak a damter timi kan zoh ding. Curuangah tuihsun ah kan zoh hmaisa bik ding, tuihsun ah kan fale pawl Bible an siarmi kha Matthai bung 5 sungah ziang ti le, mi thlarau lam ah mi farah ka si ti a thei lotu cu mi thluasuak an si ti. Lungsia ninghang lungsia pawl cu mi thluasuak an si ti. Bible sungah ṭahnak kan hmuhmi cu mai sualnak a thei aw paoh hi a ṭap lo an um lo. Bible sungah Pathian an ton tikah, "Aw, misual ziangtluk ka si," ti an fiang tikah a ṭap lo nun lo thu si. Bible sungah Pathian piangthar kan timi an ṭap ih mitthli an tla te tin khan in, cutluk ih misual maw si Pathian mah ka rak si ti Thlarau Thianghlim a theih tikah, "Aw, kei misual ka si," ti an theih ti an ṭap lo. Cun an pitling, Thlarau an pitling mi maw si le cu, an mipi pawl ih tuarnak kha an ṭap. Isaiah kan zoh si le cu, amai hrangah a ṭahnak tiang si le Pathian a hmuh tikah, "Mi thianghlim lo ka si, ka miphun pawl hi an thinlung a borhhlawh ih an ka ih suakmi ṭongkam ka ṭongkam borhhlawh a si. Keimah khal in hmur borhhlawh ka si. Bawipa, keimah hi misual ka si. Keimah hi hmur borhhlawh, mi thianghlim lo ka si," a ti. Amah le amah kha, "Aw, ziangtluk ka si," ti a hmuh tikah a ṭap si. Peter in Jesuh phatsan tiang Matthai 26:75. Jesuh ar rung phuang, ar voi thum rung phuang tikah cun Jesuh a phatsan ti theih tikah a ṭap. Peter ṭap, ṭah kha sa James in a cawng ih kan hnihsuak, kan hnihnak kha thil. Jesuh fim kan can lai ah khan a campi kan a ṭap ciang cu a thiam lutuk ih, Peter hna a thiam sawn ding. A move ciang cu lai ṭah ten. Peter in amai sualnak a theih awk tikah, "Keimah hi tisa famkim lo zia, Jesuh ka phatsan a si," ti a theih tikah cun a ṭap. A Bawipa Jesuh a phatsan ti a theih tikah cun a ṭap ciang. David siangpahrang a tluksiat tikah a sual zia kha hmuh awk tiang tikah cun, "Bawipa, ka nu pum sung ih um ka um lai sin, kei cu misual ka si," ti a ṭap. Ka suah hlan ihsin ka nature, ka DNA misual zo a si. Ka suah hlan ihsin keimah ah minung ah ṭhatnak um lo ti a hmu fiang. Isaiah kan a simi kan minung pawl ih kan ruahnak a ṭha bik mi ang lo khal ih Pathian hmai ah cun puansan hnok dol vek a si ti. Puansan hnok nol ziang vek a hnok nol a si ti le cu nunau pawl in an zia ti, an tikcu caan a suah caan an hnulnak puansia borhhlawh bik vek fang kan amah minung sinak cun a si ti. Cumi cu hmuh fiang tikah Isaiah in, "Aw, mi borhhlawh ka va si em, keimah hi ṭhatnak nei lo minung ka si," ti. Paul in a hmuh fiang tikah, Rom bung 7:24nak ah, "Aw, hi a thimi taksa, a thimi ruahnak, a thimi khuahmuh dan, pom dan, duh dan in himi sal sung ihsi ziang sawi run sawm thei ding," a ti. Cun sin Paul a ṭap suak. Cun ka ti ṭheu kha, biakinn na rat tikah nangmah hnakih a sual deuhmi minung pakhat na hmu a si ahcun Pathian thawn nan tong hrih lo tinak si. Cun tunak a ten ruat le ko. Na innsungsang, na community ah, na hrinhnam ah, na miphunpi ah nangmah hnakih a sual deuh minung pakhat na hmu lai. Pathian na hmuh fiang a si ahcun na khuaruahnak kha ziangtluk a bal ti na thei ding. Nang nih kan nih kan lo theihmi cu na unau pawl na theihmi cu an tuahmi lawng si na thei, an khuaruahnak na thei hrih lo. Genesis bung 5 cang 6 ah a simi cu milai pawl khuaruahnak cu ziangtik lai caan kha sual hi na khat a ti. Pathian mithmuh maw? Nang le kei mithmuh a si lo, nangmah ih ruah dan a si lo. Cun ahcun milai pawl khuaruahnak cu ziangtik lai caan kha sual hi na khat aw, Pathian milai a si lo cia hman kha si aw ti. Cun minung sinak cu kan suah tein PhD panga kan ngah maw, degree kan ngah maw, thiamnak ziangtluk kan nei, experience ziangvek kan nei siseh, kanmah lam ih a suakmi ruahnak hi hman tlak lo a si ti a thei aw fiangtu, thlarau lamah lak tlak lo ka tisa mi farah ka si ti a thei aw fiangtu cu mi thluasuak kan si ti Pathian in thangṭhat si ko seh. Tuihsun ah nangmah thiam lonak ruah, nangmah tisa ruah na ṭap dah timi ka lo sut duhmi si. Nauhak te vek ih cawl hnawi khop lo ih ṭap le ṭap lo khop lo sung. Kan naute kan ṭap thluh, kan suah thlak te pha duh lo. Na suah thlak nan ṭap thluh ko. Kan zaten kan ṭap thluh. Sihmanhsehlaw minung sinak taktak nan hmuh fiang ahcun kan duhmi kan tuah thei lo, ka duh lomi kan tuah ṭheu ti. Cumi kan hmuh fiang kha kan ṭahnak si cio. Hmaisabik Bible zumtu Pathian fate pawl cu kan ṭahnak cu kanmah nitin te kan hmuh tikah Pathian ih duhdan in kan tling thei lo, Pathian duhdan kan um thei lo tiah kan ṭahnak si. Cutikah cun Pathian ih kanmah ih khai ruahnak ah cun kan nung nawn lo. Kanmah ih suah ke kan ruahnak, kanmah ih leitlun kan zirmi fimnak parah kan hngat nawn lo ih, cutikah cun Jesuh Khrih dingnak ah cun nitin kan nunnak si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cun riahsiami pawl mah a thei aw fiangtu pawl mah ih ruahnak kha lak tlak lo ruahnak, ka fimnak hin a tlin lo ti a thei aw fiangtu le ka hmuhdan, ka pomdan ih mi lakah suahpi tlak si lo, vanram kaipi tlak si lo, vanram thleng thei lo ti a thei fiangtu tangdornak a nei lotu zohman an um lo. Moses in Egypt ram ah fimthiamnak maw kum 40 sung a zir thluh ti. Siangpahrang inn ih an zirhmi pawl cu ram pum khalai fang leitlun pumpi ah Egypt ram hi a fim bik ram a si. Cumi Egypt ram ih fimnak hmuahhmuah kha a zir thluh, kum 40 zir thluh hnuah kum 40 hramlak ah Pathian zirh ve tu kha. Cutikah leitlun ah Moses hi khalai fang ah Moses hi the most humblest person a ti. tangdor bik a si. A fim aw fim e, khalai kha Moses tluk mifim zong um lo. Tang a dor sinsin, keimah ih ruahnak hin Pathian in, "Hei kha ro, Moses, Israel pawl run suak ding ka lo thlah." Bawipa, keimah cu si lo. Keimah ih ruahnak hi laktlak si lo. Keimah ih zirnak kum 80 sung ka zir suahmi laktlak si lo. Keimah ih cahnak theihdan, hmuhdan, pomdan, keimah ih nunpimi laktlak a si lo. Bawipa, kei cu ziang si lo mi ka hruai thei. Ravi, PhD degree, Canada ih ummi ka lo a si, leitlun ah tufang a lar bik pakhat si. Kawhhran hruaitu dingah ka fim ti a ruattu, ka tling ka tlak titu hmuahhmuah automatic in hruaitu an tlak lo. Kawhhran rian dingah Bible an hmuh fiang a si cun, Bawipa, keimah hi santlai lo te ka si. Keimah ih ruahdan hmuhdan, keimah ih duhdan hi nunpi tlak si lo. Jesuh in ziang ti, minung in a suahkehmi, nangmah na theihnak, na fimnak hi na ruahdan na tanta thei lo si cun keimah ih dungthlun tlak na si lo. Sihmanhsehlaw ruahsan ding kan nei lai, kannih kha nan thanau dingah ka lo sim si lo. Nangmah nangmah na hmuh awk tikah na tlin lonak hmuahhmuah kha, curuangah cun ziang ti nitin tein Bawipa ih cahnak, Jesuh Khrih cahnak a dingnak ding nitin te kan nunnak Pathian min thangṭhat si ko seh. Curuangah cun leitlun ah khan kan cahnak hmuahhmuah kha mi riahsia mihang pawl cu mi thluasuak an si. Bawipa, keimah laktlak um lo tiah a thei fiangtu mi thluasuak an si. Curuangah cun nitin te kan nun ah kan hahdam, mah le mah self condemnation hmang cun mah le mah mawhsiat awknak um lo. Mi nan lo mawhsiat kha nangmah na mawhsiat awk lo ding kha thupi. Ziangtile kanmah mah thiamnak hi nitin kan nun ah Pathian ih ṭhatnak dingnak ruang kan dinmi si. Cun a pahnihnak kan zoh seh. Mi hrekkhat riahsiatnak cu anmah ih tisa duhnak a hlawhtlin lo tikah an riahsiatnak a si. Cun ziang kan hmu te tile. Jonah kha Nineveh ah thu va sim. Jonah kha Nineveh ah thu va sim tikah Nineveh pawl an piang, an thleng aw thluh tikah Pathian hmai an sir aw tikah Pathian a ngaidam tikah anih Nineveh duhmi cu Nineveh pawl hi Jews pawl, Israel pawl rak do ṭheutu an si. Curuangah an ral an si. An ral pawl kha Pathian in siat thluh sehla ti a duh. Asinan a tisa duhdan vek an si lo tikah Pathian he a thin he, Bawipa, ka nun man ṭhahnem nawn lo. I better to die. Ka thi ṭha sawn. I thi ti rawh, thla cam. A thin theng cia cu. Voi tam cu minung kan sinak, kan tisa duhnak famkim lo ruang, voi tampi kan thinheng, kan riahsia, kan ṭap ṭheu. James cu ziang ti le mi ziang cu Bible cun a kan, James bung 4 cang 1 cang 4-nak, nan tisa duhnak, nan duhnak kha nan ngah lo ruang, nan tisa duhnak ruang, nan to aw, nan el aw, nan hu aw, nan ral aw. Ziang cu khui na ra ti si, nan tisa duhnak si, Pathian nan duhmi nan dil lo i, nan ngah lo ti, nan dil khal le nan ngah lo, ziang ti le khai nan dilmi kha Pathian hnen a rami si lo, nanmah tisa duhnak ti in, nanmah puarnak nan hngalnak tikah, nanmah tisa hnamnak ti hna nan dil ruang a si. Cuahcun tisa duhnak kan hlawhtlin lo ruang, tuah leitlun minung pawl buainak tampi bik cu tisa duhnak a hlawhtlin lo ruang kan buainak a si. Cun tunau pawl, tuisun caan khai tisa sal ihsin nan tan nawn lo ding kha ka lo sawm duhmi a si. Pathian fate kawhhran ah rawngbawltu tampi, kawhhran upa, nubu, mino, kawhhran member sinak ka piangthar ti tetti khannak kum 10, kum 20 kim zo hnuah tisa sal a tangmi tam tuk kan um lai. Jerusalem temple ah bal thlu vekin nan innsungsang tisa duhnak voi tampi a lut thei. Nangmah ruahnak tisa duhnak a lut thei. Nangmah ih ruahnak hmuhdan pomdan in sal sungah na tang thei. Cun freedom from wants, freedom from opinion. Nangmah ih ruahnak sung sal sung luat ding kha Pathian a duhsak na si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Amen. Wa hlum deuh si ke, nan i vek na thiam sa. Curuangah cun unau pawl, tuisun ah nang te na riahsiatnak na lungawinak kha ziang hrang ti a si. Leitlun ah America ram ah kan nun tiah dollar hran riahsiat tlak si hlah. Democracy ran riahsiat tlak si. Tuisun caan na riahsiatnak bik na lungawi lonak ziang hrang a si. Na thinheng lo hengtertu hi ziang a si. Na thinhengnak cu na mi le sate pawl, na miphun pawl, na falte, na innsungsang Satan in sal a ret ih sualnak lakah leitlun hi America ram tla sualnak in a khuh a cat sinsin, kawhhran khal an mal sinsin, kawhhran tampi kum khat ah 1700 tluk biakinn an khar. Thla khat hmanah pastor hi thawng tampi, 1000 let leng lo hi an bang, dung an tolh, zumnak dung an tolh. Cumi ramah kan umnak si. Curuangah cun kan ṭahnak ding le kan thinlung ah kan khuaruat ding cu na mi le sate Bawipa na thutak a nun theinak dingah tiah mitthli tlai Pathian hmaiah kan khuk kan bil kan din tlang a ṭha. Tuisun na riahsiatnak na tisa duhnak a famkim lo si cun, na tisa duhnak a famkim lo ruangah na riahsiatnak a si cun, Pathian ih duhdan thawn a bang lo tinak a si. Pathian ih riahsiatnak a bang lo tinak a si. America ram ah motor ṭha kan neih lo ruangah, tlawng pi ngai kan neih lo ruangah, ṭahnak ding zianghman um lo. Kan miphun pawl hi kan at ruangah a si lo. Pathian thu kan nun lo ruang sawn a si. Kan ram le miphun pawl tu Pathian thu kan theihnak reipi kan nunpi nawn lo. Tufa ziang ruangah kawhhran tinte ka fehnak kipah an buainak bik, tuiṭum pastor pawl kan feh kan ton aw khawm tikah, ziang kawhhran sung an buainak bik ti si le, kawhhran sungah thuneihnak an buai bik. CBNA pastor pawl kan ton awknak si to, Indianapolis pastor 12 kan ton awk si, kanmah Falam mi lawng si lo, Laimi zate an buainak bik, kawhhran thuneihnak an buai bik. Thu ka nei mal tuk an ti an buai. Thu ka nei mi vek mi in pom sak lo ti an buai. Cun tu hi Laitlang ka an thleng zo mi cu Hakha rori hmanh ah ke ziang tuah ti len. Hakha Baptist Lunginpi khin an khawm dan ka thei lo. Ani President Secretary nei nawn an phiat. Ziang tile kawhhran upa pawl kha pastor pawl thlarau thianghlim lam hruainak kawhhran rawngbawlnak a daltu men an si, hnainaktu men an si. A buaithlak tuk an. President kha senior pastor kha presidency chair kai tu, assistant secretary kha secretary kai men. Cutin America ram ah pastor ih kaihhruainak si a tam sawn Catholic ti vek tla cu kawhhran member pawl in thuneihnak kawhhran sung zianghman nei. Pope sin a hnuai ah church father, bishop a zaten hotu hmuh mai. E ding to ti tuah mi si. Cun Catholic pawl khi an kaihhruainak si a ṭhat tuknak pakhat si. An thih tiang kha thi an ngam an zumnak ah cu kan. Cun tu ah hitawk ah kawhhran UBC khi a ra tel ve sa chairman ziang. Kan kawhhran president kan nei lo. Keimah hi president ka si. Amah kha president si to. Kawhhran meeting hmuahhmuah man kai ko. Latu Hakha khin an tawi, Hakha HBA, Hakha Baptist tum bik, biakinn hlun bik, Carson i, Carson te nupa san lai khi a hlan pi, a hlun bik si. Biakinn pi kha. Tu president ah khin an senior pastor si to. Assistant ah secretary, assistant pastor, associate pastor, tan secretary si to. Kan Laimi Falam mi pawl buainak, an hnaihnoknak kawhhran ṭhan phun aw, ṭhan mawh bawk mi Falam mi pawl an buainak cu kawhhran ah thuneihnak kan nei mal tuk ti si. Nan phunzainak kha ziang ruangah a si? Curuangah cun tucun tu na pawl ka lo cah ding. Nan tuiphung kum 5 kum 6 sungah zo in ha hitawk kawhhran sungah inn tin a lut i thla lo cam. Nan thlarau lam tisa nunnak zo ha ṭhansonak ding a lo ruattu hi ka thei keu keu. Kan kawhhran Laimi zate si lo hmanh. Keimah Pathian hmai le minung hmai ka sim nuam cu Indiana Muslim Laimi pawl hrangah leiba zianghman ka nei lo. Ka thlen pek a sin, ka bawm thei tawk ka bawm. Hitawk ah tuah thei tawk ka tuah. An ṭhatnak dingah ka theimi hmuahhmuah a lakin ka pek. Office ka kai lai, accident ton tikah ka va feh hrangah ka hnaṭuan lai ka suak. Voi tampi khuan occasion ka hman ding kha hnenah ka feh. Pathian le minung hmai cu ka simmi si. Indianapolis ah ziangha ei ding ba ding a nei lomi kawhhran tangka rul khan bawmmi khan inn kan sansakmi khan zianghan an ei ding tiah kawhhran hi Indianapolis ah Laimi a bawmtu zo an si ti ka thei. Nan nunnak, nan tihal, nan rilrawn, nan thlarau lamah nan tluksiat, nan fale te thlarau lam ṭhansonak ding ruat lo i kawhhran ṭhan thuneihnak lawng a buaitu minung thawn kei cu hna kan ṭuan ṭhan thei lo. Pathian thlarau lamzin daltu minung kawhhran thuneihnak thawn ziang hitawk kawhhran fehnak ding si. Cun zumtu unau pawl kan buainak, kan thinlung riahsiattertu kha kawhhran ah thuneihnak si hlah seh. Pathian thlarau lam hruainak ding si. Cumi hna kan fehnak ding cu Bawipa Pathian in kan mi le sate Satan sal sungah a tluktir i zu le sa thawn an um i, culole kawhhran ah innsungsang buainak an tong i, kan mi le sa thawn mi pitling ah hruaitu ṭha an si theinak dingah cumi hrangah ṭap in Bawipa hmai thla cam sawn si. Pathian in ziangtin zumtu pawl nan a sim. Voi tampi cu Israel ram ah hin minung tam sawn hi an dik ringring lo. Minung tam sawn in ziang ruangah sal an tang ring te, Israel sal tan ah Pathian in a hrem lo, Pathian an ral cak tuk ruangah voi khat hmanh sal an tang dah lo. An mipi pawl in ziang an tuah ti le, an mipi pawl in Pathian dung an tun ruangah Israel pawl sal an tang ring. Zumtu unau pawl kan i Falam mi, Laimi pawl te America ram kan thlennak hi kan ram kan pu kan pa ram ah Pathian thluasuah in pe lo ziang ruangah hi mi khua mi ram ah hitawk America ram ah hin minung tampi an thi, an thisen thawn leimi ram si hi ram. Mirang pawl. Cumi ram ah kan i piak kan nan pe lo kan a vanzam man tiang in pek sak kan ra. Cumi ah cun kan i cu cumi ah cun Pathian lam ah kir sawn lo in kanmah le kanmah sungah hin hitawk ah hin cohmun nuam zetin hnang ten kan um men ding maw si. Kan mi le sate kan khua le kan ram ah khan ruat nawn lo in Laitlang ah na nupi, na u, na nau, na sung le khatte, na thisen pi, na miphunpi pawl harsa ti le rawl ei ding nei lo le zing zan te zan thing khulak i a tomi cazirnak tlawng ṭhi ṭha man nei lo in minung pawl cu pawl kan thinlung a ruat lo in kan i hitawk ah nuam bang sel nitin ten kan um men ding maw si. Zumtu pawl ruat. Cun Bible sungah miphun pawl thlarau lam ah mipi tlung hruaitu pawl i an thinlung an ruahmi cu anmah kha mipi pawl i an upat lo ruangah an ṭap hlah. Hruaitu pawl an thin a heng dah lo. Mipi pawl an ṭahnak cu ziang si? Moses ih a ṭahnak cu ziang si tile, Moses pawl mipi pawl an phunzai tikah Bawipa Pathian hnenah thlacam a ṭap ih, Bawipa, na mi na sa pawl ti lo an thi ding, a ti, a ṭap ih thlacam si. Moses a ṭahnak cu ziang si? Amah dodaltu hrang lala hmanah thlacam si, a ṭap si. Miriam te an dodal te, Moses an dodal, an thawn an dodal te, Miriam kha ziang cang phar na te na a var thluh phar, naute suak thla pek pek cang. Cihmanhsehlaw Moses ziang te, na cim ko nang kha misual nu na ti maw? Ti lo. Pathian hmai a ṭap ih, Bawipa, sual ngaidam hram aw, tiah thlacam lai si. Cuvek tlukin mipi parah duhdawtnak a neitu hruaitu timi kha, cumi cu thinlung an neihmi si. Nehemiah ṭahnak kan sim zo. Nehemiah kha amah kha mi in an upat lo ah a ṭap dah lo. Ka lal lo tuk aw, ka farah tuk aw tiah a ṭap lo. Saltan a har tuk aw tiah a ṭap lo. A mipi pawl harsatnak a khuapi a siat tikah cumi cu ṭahnak a si. Zumtu unau pawl, Paul ih ṭahnak te ziang a si? Paul kha Galatian bung 4 cang 19 ah kan siar cu, nan sungah naute vekin Khrih Jesuh cu a suah lai lo, until Christ is formed in you, I am again in pain. Keimah cu natnak in ka khat, ka sung hi a puak khuai zung ih naute hring zik nu vekin ka ṭap, ka hrum rero si. Hruaitu pawl lo challenge tu hi tu sinah. Na mi le sa te pawl thlarau an ṭhansonak voi si na ṭap. Ṭap in thla na cam maw? Na thinlung ah na helh kami ziang si? Sunday school zirhtu pawl, mino hruaitu pawl, nubu hruaitu pawl, na mipi thlarau ah rundam si nan ṭap voi na ṭap. Kan mi le sa te zu an ri, drugs an tuah tikah voi si na ṭap. Mino tete drugs an tuah tikah voi si an hmun ah na feh, na hruai. Voi si thla na cam. Voi si Pathian hmai na ṭap. Inn tin feh in ziang cu voi si a ṭhaṭemmi Satan ih a hnaihnokmi pawl thazaang pe ding voi si na feh. Voi si inn sung na lut, nangmah te zo aw na thei aw, cumi cu. Kei ka lo mawhsiat theimi si lo. Nangmah le Pathian karlak si. Paul in ziang a ti? Mi le sa te pawl Jesuh Khrih ah an nun thei lonak, an nun nan sungah Khrih Jesuh a lang a sem suah thei lai hlan ah cu nau nei ding far hring zik vekin ka hrum ka rak lai, a na ka tuar si. Paul ih a natnak bik kha in vuaknak a na tuk a tiah a ṭapmi si lo tawk. A taksa natnak ih thlacam, Pathian a thlacammi cu a thin natnak bik cu Jesuh Khrih ah an nun thei lo ruangah, Jesuh Khrih nunnak kha an pawh thei lo ruangah a si. Jesuh khal a ṭap. Ṭah hi ningzah ding si lo, come on, ṭah hi kan ning a zak thiam ṭheu cu. Ṭah thianghlim am. Ṭah thianghlim lo te maw ka thei lo. Jesuh a ṭap. John 11:35nak ah Jesuh in Jerusalem zoh tikah a ṭap. Ziangtile Jerusalem kha a ṭah hnawhsan ziang si le, khalai pang a ṭah hnawhsanmi cu a khuapi a um, biakinn tumpi um, cumi hmansehla Messiah timi Pathian an hngah reromi an hnon tikah Jerusalem temple a siat thluh ding ih a lung pakhat hman a ṭhuah nawn lo ding ih sal ah an kai ding ih AD 70 in AD 1948 tiang hi sal ah an tan leitlun an ṭhekdarh thluh ding ih Jews pawl kha Hitler in thaw million, 6 million a that ding ti pawl Jesuh in a hmuh thluh tikah Jesuh a ṭahnak a si. Zumtu unau pawl, na ṭahnak ziang a si? Ziang na ṭah hnawh? Ziang na lungawinak timi, na sungah ziang a nung timi cu fiangte na lang si. Tuisun ah zumtu unau pawl, James in ziang a ti le, James bung 5 cang 16 ah, confess your sin. Nan sual phuang uhla Pathian lo damter ding. Kannih le kan sate pawl hi ram ah kan i thlen hnuah tisa in kan lawh khat tuk. Khrihfa sinak ih a hmin a thang ih government member sinak fangfang le lungmuh hi khuaisi le biaknak fang ih cangvaihnak he tawk tuk. Pathian ram hrangah na fate, na innsungsang, na pi pasal, na hrinpi, na cipi, na miphunpi te thlarau ah nung loin leitlun sualnak an tluk siat tikah cutluk in na thinlung ah a na tirtu um ding ka zum. Na duhsak ding bik khal hi thlarau lam an ṭhan ding hi si. America ram pi ngai, hi hrang kan fate pi ngai na tangka uimi kan nei lo. An lungawinak hnipuan hman si uimi kan nei lo. Kan sinah Pathian thutak hrang cun kan pek kan siang lo ṭheu pei tampi. Laimi pastor pawl kan tong khawm tikah pastor hlawhman thu kan sim. Nan kal nan la zoh ṭha maw ti kan sim tikah an hnih suak an hi ciap cang. Na thla hawr simi la Laimi lakah American pastor lakah ka va feh, meeting ka va kai. Nan hlawhman ca ngan aw tin ngan ka, ka hlawhman ka ngan ngam lo. An si 110 ti vek thousand si. Ting khat an kum khat an hlawh. Daytona ka va feh, senior pastor pa ziang an hlawh an ti, senior pastor ting khat sawm ruk si. Assistant pastor pa ting khat sawm ruk si. America ram in master degree ngah mi cu 40,000 leng lo hin an basic pay si, an thawknak si. Voi tampi cu Laimi pawl ziang an ti ve, an ṭong ve. Pastor cu tangka kan pek, kan duh tawk, kan duhmi tuahter ding a si. Tangka kan pek, hlawhman kan pek si. Pastor pawl in an hnihsuak si, an rel. Laimi pawl in Pathian an phatsan ruangah an pastor hlawhman pek hman hi an duh tawk lo i an ṭong bet lai, an thinna an ṭong suak. Pastor, pastor um lawng an ṭong suak a si. Cun prophet pawl in Israel san lai kan zoh tikah an thinlung ah ziangtluk an sual caan ahcun prophet dik pawl kha an that i lungto in an deng i an siatsuah i prophet lem pawl an sinak sualnak duhtawk an tuah sunzom khalah na ṭha, na ṭha si titu fangfang kha an duh a ti. Ni netabik ah minung pawl in anmai duh vek thu simtu lawng kha an duh ding a ti. Tucun kan kohhran dik lo challenge si. Nan sia nan ṭha lo ka lo tinak si lo. Kan ram dinhmun, kan Laimi dinhmun si. Cumi cu si. Tucun caan ah zin tina kan kohhran mipi, kan fale tawi, kan ram miphun kan tung ding. Tuah pastor nei lomi tampi nan um lai. Bible tlawng kai pawl ta si fehnak le rawngbawlnak hi a tam tuk, kan feh leng kan kuat a ka lo sawm cio. Pastor mino tete kai hruaitu nei lo, youth praise and worship hruaitu hman nei lo tam tuk kohhran an. Cumi an vah bainak kan zin kan sawmdawl ding timi ka ruat ding si. Kohhran ah nanmah si her cing tawk lo ka vah hi ka paih tuk ruang si lo. Ka vah. Cumi cun si her cing ka mitthli a tla voi thong. Nannih nan ṭah ṭheunak ziangmi kha si, u le nau pawl. Nan ṭahnak hi ziang a si, nan thinhengnak bik hi ziang a si. Kohhran cu nan lungawi lonak bik ziang a si. Hi kohhran ah tuni tiang a semsuah thawk a si, Pathian. Hi member pawl parah leiba zianghman neimi ka nei lo, Pathian sa. Pathian ih hlawh an in pek lo si. A thleng hmaisa si tawkah an inn nan lei theinak nih hnaṭuan an ngah theinak kan inn khi social welfare office vek. Kan inn nen pawl in nan inn ci office ziang office nan tuah, party ziang nan tuah rin nan thei. Hi ka Laimi pawl lakah i to Indianapolis ah ka thei to hi ka fek. A ca pakhat te siar sak ding seh. Ziang thil ṭha kan tuah thei, accident ton ah seh, insurance claim ah li i ti dai a seh ding. Kan thlarau nunnak, tisa nunnak ziang kan feh thei ding. Kan fale te pawl kohhran pangai an tuah hlei ah, university ah hi tawk nan tlawngkainak in nan mit nan hmuh theinak tiah ka va ka tuah. Hi tawk lawng man si lo, miphun dang ah khiat tina kan mi le sa an ṭhanso thei ding ti ka mitthli tlaknak hi ka si. Kan mi le sa te mi an nautat i ka thin hui a phuak kuai thluh. Kan Chin miphun te Khrihfa pawl sual ah sual an tlak si ka thin a kuai thluh. Bawipa, ka ti thla ka cam. Keimah hmangin thil ṭha na tuahsak ceng lo a si ahcun kan miphun hi Kan miphun hrangah ka ruahnak mi i laksak hram aw ka ti. Thei ding ka duh, kan mi pawl tuarnak harsatnak. Thei lo lawlaw ding na ka duh tiah thla ka cam thei. I hilh ti law, i hmu ti law nak tiah ka ruat thei kan miphun. Ziang lo zumtu nau pawl hi hmun an hi kohhran sungah tuni tiang zo hei tawk in ziang vek nan tuarnak timi ka thei lo mi si lo. Ziang cu kan mitthli tlaknak bik hi ziang si, kan fale te sualnak an tluksiatnak kan mitthli tla maw? Kan harsatnak kan mitthli tla maw, ziang kan mitthli tlaknak hi zumtu nau. Kan mi le sa te miphun na hi hmun ah hi Southside minung pawl kan he chet an ti a hrek ahcun hi mi Laimi um kan duh lo ti tawk. Community meeting a feh. He u le nau pawl, kannih hi misual kan si lo, zumtu Khrihfa kan si. Nan in zir au, nuncan ziaza in zir au, in sim au, kan zir duh ho khawm. Community sukso ka van ah khi lar ka duh ruang si lo. Nan hi tek lo challenge zumtu nau pawl. Nehemiah a ṭahnak cu a miphun pawl tuarnak a si. Laimi hi zat an um, Indianapolis minung thawngkha an ummi lakah, ziatin kan tun ni thei, rualrem ten kan nun thei mi miphun dang lakah Khrihfa Pathian ih kan nunnak an zoh tiah zumtu ṭha an si timi an theih theinak tiah, ziangtin kan nun thei ding, kan fale te pawl in sangka ṭha ṭha, chan pawl ṭha ṭha an nunpi theinak tiah, pingia hi ṭha ṭha fimnak an neih theinak ti timi kei cu ka nunnak hi cumi cu nitin te i kang lo tu a si. Ka sin Pathian a theih, anmah kan fale pawl tuihsun ah kan pale pawl an rak zawh zomi sin. Huatawknak kan Laimi lakah ziang tluk a tam. Kan miphun hlauhnak hi Lai ṭong nan ṭong cing, Lai ṭong nan mit hlau nan si thei. Na liangpa na miphun tuanthui na ruat nawn lo si ahcun, na ṭhum nawn lo si, na hlau zo tinak si. Na liangpa na ziang na kawhhran tuanthui na, na liangpa na thangṭhatnak Pathian ih ṭuan phur ih na phur na phur nawn lo si. Ziang na phur tu si na hlau si. Cun kan nunnak ah hin thla ka cam. Camp kan feh khalah zing nai 6 in ka ṭhang. 7 a tho ding si. Room 4 kan siar dai ten ti ko. Ka ṭahnak cu keimah bulpak nunnak cu kan milsa te hrangah ti lo rawl lo hram lakah kan rak vak. Thi khal nan ka si lo ding ka ti ṭheu. America ka hnenah peng 10,000 lenglo in motor ka mawng piak ka tem ka mi miphun pawl in tangka piak ka nan piakmi ka thei. Indianapolis ah Superstar tawkah second hand hawl in keimah motor khawn seh motor hawl in kan vak. Mino te pawl ziang camp ah kan ṭhansak thei ding ti keimah pu reng rori bus thawn kan vak kan suk kan tawi. VBS ṭhathnemnak ding kan ti. Ka duhdawtnak ka ti kan hrekkhat tla si tu ah hin an um nawn lo. Kan inn ah thla 3 tiang kan um i ka fale te ve ka lung aw kan en. Sihmanhsehlaw kan nunnak Jesuh Khrih duhdawtnak kan hmuh thei lo ning Pathian hi a puai. Nia so Bawipa na duhdawtnak kan nunnak rak thei lo ka ti. Pathian thluasuah pek hi tawk hin kawhhran ah ṭuan lo khan in rawl in Pathian in pek in si. Na ṭuan theinak hahdam te office in ṭuan thei in si. Ziang so Bawipa, ka milsa te, ka miphunpi te in ka nunnak hin duhdawtnak pakhat hman an buk thei lo. Cun ka biak ka tla si ka rak ngan dah. Peng 10,000 ka ken ka feh. Rawl lo in thla 3 ka um. Ka nu mitthli tla ko ka tuah hi ka tlansan in ka miphun ruang si. Mizoram ka thlen hnu khalah sila thei tawk, khui tawk ah thil ṭha an theihmi hi ka theihmi zo in hlawkpi ding ti ka ruah ding si. Sihmanhsehlaw kan milsa pawl kan nunnak duhdawtnak kan hman an hmuh thei lo tikah cun cimi cu kan thinlung a kekkuaitertu ding si. Sihmanhsehlaw keimah zianghman vuivai ding ka nei lo. Hi tawk kawhhran ah suaktu pawl kha zianghman puhmawh ding an par a relsiat ding zianghman ka nei lo. Anmah duhhril theinak an neihmi si. Keimah cun Pathian hmaiah nung in nitin te Bawipa ih ka nunnak a phuansuah zat te lawng ka nunpimi si. Zumtu unau pawl tuisun caan kawhhran sungah hin na phurrit na ṭahnak ziang a si. Na innsungsang ziang na ṭahnak bik a si. Ziang na phurrit bik a si. Zumtu unau pawl thinlung hmun ka ten Pathian ih duhmi lawnglawng lungrualnak timi um thei. Thlarau Thianghlim a lam lo hruai cun na sungah huatawknak timi um lo ding, eltainak timi um lo ding, kan buaipimi, kan lungawinak cu Jesuh Khrih Thlarau lawng, Pathian a tuah duhmi lawng si. Cumi cu a tawpnak tisa cu feh cu ziang a si, siatralnak men a si. Tisa ih kan feh tikah cun a tawpnak ziang tuk a cak thei minung mit hmuh thei a tawpnak cu siatralnak men a si. Thlarau Thianghlim lamhruainak zaten tuisun ah zumtu unau pawl kan phurrit hi sawng ton in, kan miphun hi liangpar ah suang ton in, nauhak te sin upa tiang zo kan tawiawm ding, Pathian thutak ah zo kan sawmdawl ding ti lawng kan ruat ding. Thutak an ṭhanso theinak ding lawng ruat a si. Thutak an ṭhanso kan lungawinak bik Pathian thu an ṭhansonak si hram seh. Zumtu unau pawl, Nehemiah cu a ṭap a si, a miphun hrangah, a kawhhranpi hrangah, tuisun caan ah zumtu unau pawl kan ṭahnak, kan riahsiat, kan awnak hi kan mi hmasa pawl an ṭhansonak ding si hram seh. Pathian in kan zate hrangah thluasuahnak pek si hram seh. Amen.